Saludi! Sa città de Casteddu d'agattaus medas canzoeddas, poita che sa prus importanti de sa Sardigna e totus da connoscint. Mariedda. Mariedda, intendi, sighidiana da Samorau. In Casteddu an fabbricau a preda diamantina, acqua netta e cristallina chindi essidi de sa rocca, in s'apposentu in idrocasa, dintra da sa ua badendi. Mariedda, intendi. Signor Antoi est andà a Casteddu a comprai un matteddu, po acconciai su gaddaggiu e non pappada mai civraju. Papascetti, pain de scetti, si giusciumbili un attimu enti, s'indi andada in sé che su vorru, vai, in bonora e son de gorru. Hasta prossima!